Ang muk tikhlai kok ma sao. Chini Tiprasa rok wngwi, chini ha wngwi, chini dopha, chini pura hasteo chini Tiprasani jaga wngwi, chwng Tiprasa wngtwtwi, chwng tini jaga kwrwng kwrwng jagao chwng buibai sekjagwi tongo. Chini kok thumnai media rokno tini no sal jorao ang muk tikhlai kok ma sao. Chini Tiprasa rok wngwi, chini ha wngwi, chini dopha, chini pura hasteo chini Tiprasani jaga wngwi, chwng Tiprasa wngtwtwi, chwng tini jaga kwrwng kwrwng jagao chwng buibai sekjagwi tongo. Kintu je samung khainai rok, je khini khini kebengmung chwng rwkhlaijagwi tongo, aboni bagwi jara media chini Tripura hasteo samung khai tongnai rok, nai tongnai rok, nong thani ang mokol muktwi khiklai kobokjago, norok obo hai jaga jagao thangwi norok naikolwi twi duli tongna ang kha khaio. Aboni bagwi joto media rokno kaisa tini Brihaspatibar, o jagani thai khe chwng oro Soilengta Longtrai Valley, Dhalai district, kaisa oro college tai SDM office laisumani kaisa lampra tongo. O jagao forest reserve kaisa sal bagan. O sal bagano chwng tini oro joto Tiprasa wngwi chwng oro tini kwrwng kuthum khai chwng yango Samunu lama, Bongapha, yango Kanchanpur, kwbangma digi phatar hani borok phaiwi chini Tripura hani je jagano segwi tongmani, a jaga rokno je borok je khusi je wngtwi borok bolong halong forest reserve rok jaga rokno sal kwthang kwthang borok buphang waphang tam khaiwi borok rugwi borok jaga tongmani abono khai norok abono jara nini puji khainai rok borok aborokno khe cherya. Chwng tini niji soyong chwng o Tripura hani bwsa wngwi Tiprasa bolte ang oro kaisa sanai koboknai Tiprasa bolte chwng sudo o jaga chini kungbara simi Tiprasa ya. O Tripura ha-o jara tongnai, Tripura rajyo o jara tongnai, borokno Tiprasani o bwsa, o Tripura hani bwsa. Kuno oro Wansa, Chakma, nini Debbarma, obo hai hwnwi kunu basijak kwrwi. O Tripura ha-o jara tongnai, borokno o Tiprasa, bono hwno totally chwng Tiprasa. Kaisa kaisa je oro kebengmung, mane kebengwi mano ba kok sichai mano, je Tiprasa khe sudu kungbara simi hwnwi. Abo ya o khokya, hachingo kisa oro mane kok korojajak, jatigoto rok hai phano wngkhano nakar sano, obo kunu jatigoto ya, abo jara bujinai rok bujina hadi, chwng oro kunu oro Chakma, Debbarma, Riyang, Tripuri, Jamatia obo haini kunu chini kebengmung kwrwi, jara Tripura haste o tongnai rok borokno Tiprasa, kunu Wansa, tribal, nini obo arok haini kunu oro basijak kwrwi, jara Tripura ha-o tongnai borokno Tiprasa hwno. Tei kaisa kok ang sanai je oro chwng oro kwbangma chini oro chwng 2004 o chwng o jaga kaisa land ni bagwi chwng oro kaisa chwng kobokjak, kobokmung bwlai rijak. A kobokmung bwlai tabukbo kunu chwng bini pholapol maya, sajakya. Chwng tini joto oro miliwi chwng sudu chini yang oro Soilengtani simi ya, Moinama, Lalsora, Chamunu, Thalsora, Gobindobari, nini yango Monu, nini Tilokpara, Sindhu Kumar, kwbangma jagani borok phaiwi chwng o tini forest oro kaisa jaga thai tongo, SDM Laidrop tei college bwskango o jaga bolong kaisa kwbangma, o bolongo chwng tini joto miliwi pal baksa khe chwng Tiprasa jara phainai rok chwng oro jono kisa misa jaga chwng oro naharlai hwnwi chwng bolong hoklaikha, o hoklaima jagao tini oro thanani borok rok tei kwbangma borok phai borok chwng oro bada rwphaikha, borok bo norok obo hai khe omo hai khaidi, tini obo hai obo hai. Haiphano chwng mani maya karon tangwi hinba chini jagano chwng dokhol khaijak tongwi chwng bahai khe soijo khainai. Chwng oro chini Tiprasa jara chwla bwrwi sikla sikli bura buri jotono phailaijak. Borok joto kuthumwi chwng salaikha. Jara phatar hani phainai rok chwng sujuk rwi tongo hwnkhe chwng legally chwng o jaga bachaui chwng chini hani bwsang twtwi chwng tini tangwi o jagao chwng jaga mai wngnani kok. Chwng sabono swngnai, chwng swngjaknani kunu kok kwrwi. chwng direct chwng obono bolongno chwng rwphainai, chwng oro jotono ulo chwng pal mililai chwng oro nok thai tanglaini bagwi chwng oro chenglainai. Hambai jotono no, jara nai tongnai rok chaya chukya tongkha khe norok nakadi, ar chamani bising tongkha khe norok share khaidi. Joto Tiprasa rokno ang koboknai norok jate je kunu jaga o mo hai tongkha khe joto media rokno bo ang koboknai, omo hai rok khe jaga jaga thangwi norok kok pinani bagwi. Hambai. Nini sinimung khe? Ani sinimung khai, ani mung khai Nikhil Debbarma, ani kami orono Sailengta thana gana o ani nok, ang gari chalogwi tongo, plus kisa misa ang party rok bo samung khai tongo, kwrwnglaijak, haini bagwi ang swngnai je media rokno bo ang koboknai norok jaga jaga omo hai khe joto chini Tiprasa bolong bising beser basa rok omo hai rok kwbangma tongo, cherya nukya abo hai jaga rokno thang cherwi chini je omo hai khe safe wng tongmani jaga rokno naharwi kok pirwi chwngno Tiprasa rokno jahate omo hai khe sujog subida rwna bagwi. Hambai.